N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe bakunzi banywanyi bacu mugenda mudukurikirana muherereye mu makungu ya kure mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye abari muri Amerika abari mu bihugu vya Buraya abari muri Aziya abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi intara amakomine imitumba ubucimbiri imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru azindutse avugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, indyane zikomakomeye cane muri CNDD FDD zibandanya kunyuka, ibintu bibandanya kuba bibi cane, ibisaka vy'imbwa vyahiye bamwe nkuko babandanya babivuga ngaha mu gihugu c'Uburundi. Bamwe baravuga ko rero ibiriko biragenda biba ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi ari akamaramaza. Baravuga ko ibintu biriko birashikira CNDD FDD, bamwe barabona ko igiye gusambuka nk'uko amakuru agenda avyemeza. Abategetsi batandukanye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, abategetsi batandukanye muri uyu mugambwe wa CNDD FDD, bamwe bamwe batanguye kubona ko ibisaka vy'imbwa nyene vyahiye. Colonel Reveriyano Ndikuriyo atwara uyu mugambwe wa CNDD FDD barimo aravuga ko abategetsi batandukanye abatari kumwumviriza, abatari gukora ivyo ariko arashikiriza, abo abona ko batamuri inyuma batanguye gushwanashwana no gucanacanamo, bamwe bashirigikiye umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye, abandi bari inyuma ya Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Inyuma yaho hagaragaye Pascal Nyabenda, murazi ko yatwaye uyu mugambwe wa CNDD FDD. Pascal Nyabenda akaba avuka mu Bubanza. Pascal Nyabenda yagiye ku mbuga nkoranyambaga aho ikete ryamusabaga ko agomba gutanga ibikoresho yanyegeje, ibikoresho atatanze canke ataromese ubwo yari akora mu nama nshingamateka, ubwo yari ahagarariye iyo nama nshingamateka ngaha mu gihugu c'Uburundi. Ivyo vyatanguye kuja hanze ubwo nyene iryo kete ribimuhishuza rimusaba ko abigarura akabigarukana muri leta, nibwo vyatanguye kugenda bamwe bamwe bavuga amajambo abandi bavuga buhoro buhoro, none vyatanguye gufata indi ntera ikomakomeye cane. Ngo biraboneka ko ibiri mu mugambwe wa CNDD FDD ari akamaramaza, aho uwo badashaka bamwagiriza ivyaha bikomakomeye cane. Bamwe bakabona ko ivyakorewe Pascal Nyabenda ari ubugome n'ubugambanyi bukomakomeye cane, bivanye nuko Pascal Nyabenda yakabaye yaragiye ahabwa amahirwe akomakomeye cane, chance zitandukanye yagomba kuza araronka yagiye agenda azibuzwa n'abategetsi bakomakomeye cane. Bamwe rero mu bamukunda mubabona ko ibiriko biramushikira bishobora no gushikira n'abandi muri uyu mugambwe wa CNDD FDD, bakabona ko ivyashikiye n'ivyakorewe Pascal Nyabenda ari ubugome bukomakomeye cane, bakagenda basaba ko ivyo mu mugambwe wa CNDD FDD bosubiza agatima impembero, bakicara bakaja hamwe bakaja inama, bakareka gucanacanwamo ku bantu bo mu mugambwe umwe. Barabona ko ibiriko biri muri uyu mugambwe bishobora kuwusambura umwanya n'umwanya. Barabona ko. Nibabandanya gucanacanamwo, ngo bizohava biha inguvu, imbaraga zikomakomeye cane ku mugambwe wa CNL. Uyu mugambwe utwagwa na Agathon Rwasa, akaba ari umugambwe uhanganye cane bikomeye, utavuga kumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Ngo gucanacanamwo kuba bari kw'abagumyabanga ba CNDD FDD ngo bizoha icuho, bizoha inguvu umugambwe wa CNL. Hama abahora bakunda umugambwe wa CNDD FDD, nibumviriza ibiba biriko biragenda bibera mu mugambwe, ugucanacanamwo, indyane zikomakomeye, bamwe bazoca bawuheba canke ntibawugirire icizere, bawutakarize icizere nyine, babandanye biyumviramwo umugambwe wa CNDD FDD, wa CNL, murantunga, aba ari wo babandanya bashira imbere. Ibintu bibandanya kuba bibi cane, ibintu birakomeye ngaha mu mugambwe wa CNDD FDD. Abatari bakeyi ngaha mu gihugu c'u Burundi rero bakaba babandanya gusaba ko abo mu mugambwe wa CNDD FDD, cane cane abagumyabanga bo mu ntara zigiye zitandukanye, bakaba basaba ko umukuru w'umugambwe wa CNDD FDD, Colonel Reveriyano Ndikuriyo, agomba gusubiza hamwe abo bagumyabanga bagumutse, abagumyabanga baciye basambuka bakava ku mugambwe, bakongera bagasubira mu mugambwe, bagasubira gushira hamwe, kuko ngo mu gihe bobandanya baryana, bacanacanamwo, ari abakuru ngo n'abatoyi nabo bizabashikira, nabo batangure kucanacanamwo. Bakaba basaba umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye gukora uko akoze, gushira ihashize, kuvana abo bavugwa ko rero basambura umugambwe, kubegeza ku ruhande kugira ngo babandanye bakorera hamwe, bubake igihugu c'u Burundi. Ngo mu gihe bitari ivyo ngivyo, biraboneka ko bariko barisamburirako. Bamwe barishwe mu mugambwe wa CNDD FDD, imbonerakure zatanguye kugumuka, zatanguye kurungika amakete atandukanye zisaba ko ziyamiriza abazita abahonya babo. Abahonya babo rero murumviriza ko ari abantu bica ababo, ngo batanguye bica abatari ababo, ariko hakibazwa ngo abo batari ababo bari abahe, ko bose abishwe bari Abarundi? Imbonerakure zaragandaguye Abarundi, abana b'u Burundi, ziratemagura abaseneri n'abatavuga kumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. None kuri ubu ngubu ngo batanguye no gushika mu ba CNDD FDD, ariho batanguye kwitwa ko ari abahonya babo. Ivyo biraboneka ko rero nabo batanguye kubona ko ivyo bakoze atari byo, batanguye kwiyamiriza iryo zina, barungika amakete ku mukuru w'igihugu. Bamwe kandi babonye ko bariko bararungikwa mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo kuja kugwanayo, barabona ko ivyo barungitswemwo gukora ngaho mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ari akamaramaza. Barabona ko imbonerakure ziriko ziraja kwicirwa mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, bikabagira ko ingaruka zikomakomeye cane ngaho muri iyo ntambara. Bakaba rero bari gusaba abategetsi babo ko boshiraho bashize, bakaheba indyane ziri muri uwo mugambwe, bakazitaturira amatati. Colonel Reveriyano Ndikuriyo nawe ntiyumvikana n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye, ngo bivanye n'ivyo Varisito Ndayishimiye yagiye akorera Abarundi, biboneka ko ari ubuhemu bukomakomeye cane yagiye abakorera. Mwe rero banywanyi bacu mubandanya mukurikirana amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya, mukaba mubandanya mutarakora subscribe, niba ukoresha ururimi rw'icongereza fyondako, canke niba ukoresha ururimi rw'ikinyamazuru fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizaja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.